Kompor diminyakin. Kompor diminyakin, penggorengan diminyakin. Minyakin. Masa mau goreng sama Mamat dimandiin ya. Mandiin, masih goreng sama air. Pinter Mamat sekarang. Ya, kirim salam sama mak lu, makasih. Iya, Ya. pamit. Nih, sekadar ya istilahnya tanda terima kasih gua sama dia. Ya, Benar, Pak. jangan lo nggak sampein. Iya, Ya, pamit. makasih banyak. Sampein deh. Ini yang udah bawa pulang. Judu belum datang-datang juga. Saban kita ketemu perempuan liwat, ketemu perempuan liwat. Kalau nggak kang tipu, mau nyolong. Gini nih sakit gigi akhirnya nggak ada ngurusin, berantakan. Punya nirin atu-atunya yang kita harapin nih kita andelin. Pakai nonton dangdut sampai pagi. Lagi dangdut mana yang main sampai pagi? Pimpinan siapa? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya Allah ya Rob, kasih hamba jodoh ya Allah ya Rob, biar nggak kesepian. Aduh, nasib, nasib. Mau ke dokter susah. Susah. Nasib dah. Tidur sama guling doang. Aduh, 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 aduh. Peruntungan gini-gini amat. Assalamualaikum, Pak Amir. Waalaikumsalam. Mamat. Ya Allah, Mat. Emang gue lagi kesepian. Rumah berantakan kayak kapal pecah, Pak Amir. Ya maklum, Mak. Punya nirin diandelin susah. Ya bini kagak ada. Makanya Pak Amir kawin. Kalau kawin ada ngurusin, Pak Amir. Kan orang Islam tuh mesti kawin jika mampu segala-galanya, ya nggak? Lo ngajarin gue, lu belum kawin. Badan sanggup kawin, Pak Amir. Cuman gini aneh belum sanggup. Badan sanggup? Sanggup kawin. Apa yang lo sanggup tuh? Gini aneh belum sanggup. Duit? Heeh. Kan nyari duit tiap hari. Tiap hari juga lagi nyelengin. Nanti kan kalau udah banyak baru mama kawin, ya kan? Iya. Ngomong-ngomong Pak Amir udah agak mendingan gitu giginya. Ya, alhamdulillah deh, Mat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Oh, udah baik ya. Udah agak mendingan gitu ya. Nyot-nyotannya sih, Mas. Nyut, nyot-nyotannya, nyut, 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 nyut gitu. Nafsu amat lu bilang nyut, nyut. Nyut, nyutnya gimana? Nyut, nyut, nyut gitu. Enggak, nyut, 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 nyut. Gitu. Nih Pak Amir nih, emak ngirimin ini makanan nih. Emak lu? Heeh. Alhamdulillah. Kalau gitu mak lu jadi orang baik. Baik. Biasanya ajak gue bengkali mulu. Kan Ini gue sakit, dikasih makanan. Iya. Masya Allah, gue doain. Iya, Pak Amir. Mak lu biar enteng jodoh, biar dapet Iya, laki, amin. laki yang kaya. Terima kasih, Pak Iya. Amir. Kan Nabi juga ngajarin. Hah. Kalau sama tetangga itu kita mesti baik. Nah, apalagi kalau dengar tetangga sakit. Hah. Kita mesti ini tuh, emak langsung tuh ngasih. Oh. Kalau orang tetangga sakit mesti ditengok. Tengok. Maka itu emak langsung tuh ngirim makanan tuh sama Mamat. Hebat Heeh. nih, lu Iya. hebat lu. Nih, aduh, mak lu ngerepotin. Tentunya kan bikin ini pakai duit ya, Mat ya. Iya, ada Sian ini, juga, ada mak lu. Ya, minyaknya lagi tuh. Kompor diminyakin, ya Kompor kan? diminyakin, Heeh. penggorengan Masa mau diminyakin. Minyakin. Masa mau goreng sama Mamat dimandiin ya. Mandiin, masa goreng sama air. Pinter Mamat sekarang. Ya, kirim salam sama mak lu, makasih. Iya, Pak Amir. Nih, sekadar ya istilahnya tanda terima kasih gua sama dia. Ya, Benar, Pak. jangan lo nggak sampein. Iya, Ya, Pak Amir. makasih banyak. Sampein deh. Ini yang mau dibawa pulang? Serbetnya? Serbetnya, kalau bisa di, kalau saya ganti gitu. Hmm. Maksudnya ini serbet ini mau ganti, mau dibawa pulang sono. Mudah-mudahan gua nafsu, emang sakit giginya nafsu makan. Nggak nafsu makan ya? Iya, nggak nafsu. Iya. Orang penting ngebetnya juga. Tahu nih mau Tahu. ngirimin ini makanan nih. Iya, insya Allah. Iya. Kan kalau umpamanya katanya kalau gua nafsu kan enak. Enak. Jadi Gua bisa cepet-cepet siapa baik. tahu cepet-cepet baik, jadi baik tuh gigi, Gigi ya kan? juga baik. Gigi yang atas apa yang Siapa tahu bawah? ntar kalau umpamanya Ah. dokter udah Ah. datang kemarin kan Datang. artinya udah baik. Udah mendingan, ya kan? Mendingan. Iya. Iya, udah mendingan. Jangan makasih mak lo. Ah, Ya. bentar, saya bilangin deh. Mak. Kenapa ya, Pak Mer? Mak lu mau matiin gue. Matiin? Mak lu mau ngarit gue. Kirim Masa orang sakit gigi dikasih kacang? Aduh. Sakit gigi dikasih kacang, Mat. Kasih kacang. Bukan terima kasih dikirimin makanan. Kurang gue gimana begini loh. Enak aja. Kacang, Mat. Kacang, Mat. Ya siapa yang bilang karung ini kacang. Di mana ada orang sakit gigi makan kacang, Mat? Mati dong gua, Mat. Duh. Bukan terima kasih dikirimin makanan kok ngajin berantem sih. Sampein salam bukan salam perdamaian, sampein salam berantem sama emak lo. Pulang sana, bilangin sama emak lo. Ini nggak mau nih. Nggak mau. Brengsek lo. Sana lo. Ya. Kuntil sini lo. Sini. Gendut. Buang sembarangan kuntil-kuntil. Berani lu gue lo. Sini. Apaan? Sini. Masih ada duit. Duit ini masuk kantong nggak bisa keluar lagi. Gue. Awas lo, udah sama gue lo. Ada aja orang sakit gigi digodain, kasih kacang, nggak mau batu sekalian, biar gue gigi gue pada rontok. Eti! Lu kayak orang sarap, kenapa ya? Nih, gara-gara mana ngirim kacang? Ini kok kacang kembali lagi? Kemana balikin tuh, tabokin nih gara-gara kacang pamit. Gua kata-kata lu celeng, Mat. Dia bilang, lu mau ngeracunin gue lu, Mat. Lu lagi sakit gigi, sekali aja batu lu Pak kemari. Gara-gara kacang gue coba hilang. Ini lah, dia acak-acak begini orang yang pukul lu. Dulu. Nenek nanya, bagaimana masalahnya, apa masalahnya? Itu masalahnya. Malu nyuruh mau kacang. Kacang. Iya. Duit belanja bagi dua, dibeliin kacang, digoreng, maksudnya dianterin kan dia lagi sakit. Siapa tahu enak makannya begitu. Jadi dia dibawain kacang nggak nerima. Nggak nerima. Lu dipukulin. Dipukulin tabokin malah nenek ditang-tangin nih. Nenek lu datang mari. Nyapesek tuh, nyapesek. Tuh, malu yang gendut, malu yang gendut. Setan. Oh, begitu kira-kira si Amir ngomong gitu, Mak. Benar-benar lu bohong nggak nih? Kagak, bakal apa sih, bakal bohong. Gua ditantangin. Oh. Iya, Mak dibilang pesek katanya. Lu gua katain juga. Ya, Bang, bener sih. Dia belum tahu adat gua, Mat. Dia belum tahu, biarin, Mat. Dia kira maksudnya gua takut sama dia. Abang-abang gua susah. Mentang-mentang dia kaya, mentang-mentang dia mampu. Oh, begitu ya. Begitu dia bilang. Jangan nurutin ambekan aja, gede-gedein. Gua kebangetan emosi. Tenang aja, Mak. Dia bilang begitu, Mak. Apa dia bilang? Dia bilang lu ngeracunin gua lu bak kacang sekali aja batu lu bak kemari. Nanti kita kasih apa yang dia minta, Mak. Mentang-mentang gua diem begitu dia lagunya ngatain-ngatain lulu. Oh, dia kira dia cakep, dia juga kayak gentong. Ngatain gua pesek, gua juga kepengen mancung. Gua keseretan mati nih, mati. Aduh. Ampun dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lo lagi. Bayain apa, bayain gue racun biar gue mampus? Enggak, Pak Ben. Ini kue lain daripada yang lain. Kue apa lain daripada yang lain? Kalau ukuran Pak Amir sih pantas deh. Kalau lu? Enggak pantas. Ini kue orang tua ya? Kue orang tua nih. Kue apa? Ya kalau Pak Amir nekat makan, kalau nggak sanggup, ya makan juga deh. Berarti ini kue nekat namanya? Kue nekat. Hah? Dari mak lu lagi nih? Dari emak. Hah? Ini bukan kacang dari emak, bukan. Bukan kacang, bukan. Gue enak. Gue nekat. Lu lama-lama kalau isinya nggak penuh, gue banting meledus lu. Enggak, bener Pak Amir. Ini bener. Gue nekat. Flashnya yang tadi-tadi juga. Mana? Ini flashnya. Ganti, flashnya ganti. Emang ukuran sama. Iya juga sih, orang sekali-sekali bisa insaf. Kan ikat susah banget. Orang miskin kalau ikat apa-apaan kencang.